Khuaitula Shikok RD Block by Khobjak East Champashara 2 number 1 Proshuram Kamini Lukurok Borok ni lamati kahamkino himla shuklai tonglaimani kamini lukurok Fiaba water supply ni pipe phobitu bana samung khlaine rok Lamano subai derare shiklang shiu hini kokshil chakha Kamini khoroksa sinai nungnai takhok okra Surya Mohan Deborma Lamano karibo rubber bufangrok bo subai kalangkha hini saka Boko bokha haste hafangno sikango tongma haino a lamano kahamke snamai renani bagai Amtani bumungke mo posaram para. Kamu root tabunong kami yang kami payment root. Lama yang ani para wo men sorok hoite yang ani para wo ayo yang ayang mo ungo doni sora hoidong mo lama. Kami rok kamu tu. Busuk family rok tu ya. Tunggu yang go rom dia ti onsa side poribar tu. Enggak mau lama ni condition mau tanggai mau hai mana kelak tu kia salah na. Mongka o ajaga ungo kaika. Tu ini motor awaro kaimani bising tu tabo jotono tu inahana hinoi tu inanggo hikai ang nijibo tu inanggo. Ang nijibo tu inangma ayang na tu akai area bo kuno asokoi bo salaili akisu bongni abo sabo contractor bo sabo thaimya akai boro gi satei phaioi poila sikang phaika kam khaika akai abon porikai 16 tarikhe ang teisa 15 14 khai ang bada khaika bada khama parikai na ang 16 tarikhe obiso thangka sai kalang kha ang aba to tabu pangadi ko kam khaina kona abo sorok kinatui tlang nam phano abo kodal bai tumu khurtlang khai kai chini kaham nai no Mo Korea sini sekang nang thangman ta sai mani. sini sikang saka abo ura kasui tin khang saya kon bolo khai a din khai office thangka 16 tari office thangka kino sari go phai horokai borok phuroi akai ang phai nu phajan jaga ang jokhon je office phai kino o yang rabar bagan tuise laye ma phaisu mane cost tongsu kata mo abo saipon lab kori chaje unga tang kalama Mau pipe hop jak dah. pai musuk dora flop kalangka akai tu ini kuno ungo body kalang lia unjaga wa Pipe to hop kelang kang kai mo koin kalang lia to hat to lujak bonu kia saman khai plus i dog motte bo lama kaham ke bojak tongman se de tep se lama uthujak noksu mo ekdom lama pura asta borofan hinna chulia mo je konai rok de khai kelang putui mane je samung khlainai rok je mo doja be kam thaine rok samung khaine rok bora mudi khai khai kalang thanga mo samung bong kon hoite khlainman side mana bo mo samung kai bora bo ungoni hoite bo khaika abo khai ang bo sungnai jagli do tulasi gor adi block ne hoite de na mangki state government kam central ni hoite bo hinti cha samang khanawo paso poribani bagoi tuini bagoi mo jaga tu saimata sabo khlai saimia kontraktor kai sunia kontraktor tam baire ne hinai cha saman khanawo hayang bo malai dia a kontraktor ba hayang ke bo badda khaika tongodi kam khaina ni hinkai kodal bai puila kodal bai khaina hinai asudra buthaga akone bo kodal bai khaina hinai gosibai se asudra bondo khai tingka yango kodal khaina awa pare khai kodal bai khia toro phayoi haitlang hangam tam khlai 2000 bai hawa khari ekdom lama asta sapai kelang thaka bimuno agi lama kaham tangmani tabung mo kuno borok hinna da chukche tor bai sal bai bisu balo khamo lamang mane ne I bojak mane mo I bojang man khai balo kha kuso ronde 8 9 10 বছরনি কক মপুর বজাং মানে আই মুদি খাই কালাং থাকা হিকাই আখাই মতো এরিয়া প্রতিবাসী চুং কাম খাইনানি ম হিমনানি কোন অঙ্গ করে থানানি তাবো অঙ্গ করে গাড়ি বা খুংসাবন লাইমালিয়া
uskuti fonto lai malia anggo bistana hingkai buini nogo si tabu uskuti kaboi ma phai daily no iko pas hoi din apsu kosto kai angchwali tongha modo kono lamangsi mo ba musuk rok phan se yang te himani able musuk mal mata rok mo haing to ka area wo tamuno muti khai kam khai klang thaka hingkai chung sini area protibasi abo kisa nayoi ang jotono no kobogo jate area ni protibasi bo a jaga wo agok phachoi chung abo salai teisa kaham kayoi teisa a ngono a tuni ngo ବ୍ୟବস্থা na buti khai ngo khai mano abo jotono area protibasi salaya kone asogoi abo ngo jak khoi ni bago ang bada khaya ang lama ni bago si ani problem osto ni bago si tinang mo kog maso hai area ni protibasi bo abro bo ago khoi atsungno ani ko ang apsuk sawina ang jotono no tini ani area ni ongo okra sakra cerai khnai rano ang jotono no kobokku apsuk sawina ani tini bumu ki sakra bumu ani bumu ungka Surjo Mohan Debroma